Бүгүн Россиятааҕы бэчээт күнүнэн бастыҥ үлэлээхтэргэ Ил Дархан уонна бырабыыталыстыба наҕараадаларын махтал суруктарын туттардылар. Үөрэҕирии култуура үтүөлээх үлэһиттэрэ ааты көмүс чаһыылаах грамотаны гражданскай килбиэн бэлиэлэри бэчээт, телевидение, радио, интернет эйгэтин үлэһиттэрэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыллылар. Үгэскэ киирбит пресса баара бээтинсэҕэ ыытыллыаҕа. Онно сыл түмүгүнэн бастыҥнар көмүс бөрүө, көмүс микрофон тутуохтара, онтон да атын анал номинациялар кыайыылаахтарын ааттыахтара. Бу күн бэчээт дьиэтигэр эмиэ суруналыыстары бэчээт үлэһиттэрин эҕэрдэлээтилэр, наҕараадалары туттардылар. Ааспыт сылга суруналыыстар союзтара суруналыыстар энциклопедияларын таһаарыыга үлэлээтэ, сүрүн болҕомто Кыайыы үбүлүөйдээх сылыгар ананна. Бүгүҥҥү күҥҥэ республика 160 хаһыат уонна быһа холоон 100 сурунаал бэчээттэнэр. Наҕараадалар махтал суруктары бэчээт уонна көрдөрөр-иһитиннэрэр эйгэ үгүс үлэһиттэрэ, ону тэҥэ улуустааҕы филиаллар бэчээт үлэһиттэрэ эмиэ туттулар. Бу кыайыыбын бастатан тураммын аным этэ мин баар суох чугас дьоннорбор, оҕолорбор уонна ийэлээх аҕабар аным этэ. Онно бу, бу мин соҕотох арыы кыайыым буолбатах, мин бүтүн коллективпыт диэххэ сөп.